ah hin a biapi bik cu ah minung nunnak le minung ngamnak rianṭuannak field i rianṭuannak a si. Kha field i rianṭuannak tlam a tlin khawhnak ding ahcun a biapi bik in a herhmi cu phaisa a si. Hi phaisa hi kan Chin miphun cu kan chim bantukin kan ram chungah zeihmanh chuakmi um lo caah ramleng a ummi kan Chin miphun vialte nih thawh a si. Cu lak hmanh ahcun Chin miphun cu kan tam ngai ko nain kan unau atu kan holh mi holh aa hrawm kho deuh lomi thlanglei chaklei sinah phaisa hal ding khi cu atu dirhmun cu kan si kho rih lo. Asinain Pu Cung Bik Za Thang nih a chim tawnmi cawnak puan aa hrawmmi hnitial le cawnnak aa hrawmmi Lautu, Mara, Zophei, Lautu, Senthang, Hakha, Thantlang hi vial tal hi cu zeiti si zongah aa fiang ciami khi a graduate ciami miphun kong ah aa fiang ciami ti kan ruai. Hi pawl sinah in ṭha tein cazin kan lak i hika in a khua kan lak i a khua he an khua cio i khua bawi he a peng he a tlang he an phone number he kan vun tuak i ṭha tein kan vun tuah i hihi ramleng i ummi kan nu kan pa kan hawile vialte rianṭuantu vialte a kan khawltu cu kan khua i khuabawi kan thimmi hna rianṭuantu an si. Emergency National Security Fund caah 500 cio kan in khawlh hna. Macun UCCF ah 1% in mission rian nan ṭuan. Cu lawng si loin nan Khrihfabu ah 10% in Emergency National Security Fund ah pek ding kan in ti hna i a kan pemi tampi nan um i kan i lawm. Asinain khakha a za lo. Khatnak khan a biapi bik in kan i bochanmi hi kan raldohnak ah million 10 pakul chuak seh ti kan timi a chuah khawhnak lam cu rianṭuantu kanmah vialte thlakhat ah zakhat kum khat ah a tlawm bik 1000 a 200 thawh ding khi si i kha kha khoi in kan thawh lai kan ti tikah a khua cio in kan khua cio kha tahchunhnak ah Faron si ahcun USA Faron Cincin si ahcun Leitak USA Leitak nan an khua minung rianṭuantu zeizat dan um timi khi ṭha tein an khua bawi pawl kan i ceih i kan tukmi hna si i kha atu hi December thla kan phan cang caah a kan pemi khua 30 le khua sarih lawng nan si rih. Khua 30 le khua sarih lawng. Mah hmanh cu a cheu bang lawng rak kan pemi an um. I an khua thawhmi i cheu khat lawng khan rak kan pek i i a khua hi kan vun tuak tikah mah kan khua za le khua 20 le khua riat ca khua khua 20 le khua riat atu ta chun a khampat te hna tiang khi cia in te hna tiang kha kan khop rih hna i mah ka i aa tel rih lomi kan um si ahcun tuzan hi a thar in pumpak cio kan in kholh ṭhan hna. Nan khua cio in tukmi ah khan a tho rih lomi kan si si ahcun a pe rih lomi kan si ahcun hi kan sapa zong nih a kan chimh zan fatin te kan au hnawhmi hi dothlennak ah zei in dah kan i tel lai a khua tukmi ah kan i tel lai. Mah te kha nan kan thawhpiak cio nak lai kan in sawm hna. Cun khua upa hruaitu vialte tuzan ah a hlei in biacah kan in duh hna. America maw Australia maw nan khuami nih khuabawi an in thim hna. I khuabawi timi hi chikkhat te ruah ahcun a nganmi lo lo nain pa chan khat a chuak a chuah chungah nu chan khat a chuah chungah khuabawi ṭuan a duh tuk nain a ṭuan kho lomi tampi um si. Cu lakah kan khua mi vialte a kan huhphen khawh lai, a kan runven khawh lai, kan ram caah bochan awk tlak bik lai, hawi sin chuahpi awk ah a ṭha bik tiah khuami nih thimmi kan si. Hi rian ṭha an kan thimmi, hi a biapi tuk in khuami nih bochan an kan thimmi cu chungah hin atu bantuk ral kan tuk lio cun kan biapi chinchin timi hi philh hlah hlah usih. I mah ca cun atu i ral kan tuk cuahmah lio ah ka khuami nih zeizat an thawh khawh, keimah nih zeizat ka khawlh khawh hna. Kan zapi te ral a tumi kan fale bantukin kan hawile bantukin kan umnak khua cio ah kan umnak ram cio ah ral tuk ding ah ṭuanvo kan ngei. Atu tu thlakhat lawng can kan ngei cang i zeiti si zongah din lo tein khuabawi vialte khua upa vialte ṭuanvo kan lak piak u law kan bawm hram ko u. Kan zapi te kan ral teinak hin Hi a ral a tho cu a tu cuahmah mi hnulei in bawm ko hna usih timi kha vun chim kan duh. Cun a cheukhat cu khuami khuabawi nih phaisa hal tikah phet aa chemmi hi atu nai kan sapa nih kan chim bantukin positive lei si lo negative lei soiselnak lawng khi thachiatnak lawng chim kan hmang i kha bantuk kha kan miphun nih kan si hrimhrim lo ding ah nan zapi te kan in sawm hna. Atu tiang cu a luan ciami kum pawl ah atu cawnnak pawn aa hrawmmi khua i hin a pe lomi kan um lo, a pe lomi khua kan um lo. A tam le tlawm ko cu va um ko selaw i kan miphun vialte nih atu phaisa kan pek dih timi kha America te hna cu an lang ngai i nan cungah kan i lawm tuk. Hi raldohnak hi a sau ding si ti lo i mah ca cu kan zapi tein a pe rih lomi zong hi ka hin cu kan zapi tein 1200 thlakhat zakhat ret in kan zapi te kan miphun rianṭuannak ah. Cun atu America i ummi buaktlak in rianṭuantu tampi nih pekmi hi an pek an tlang CDF zong kha a cheukhat in pek lo awk ṭha lo. 300 an pek, 400 an pek. CNF 1200. Cun Emergency National Security Fund 500 cio a tlawm bik. Cun kamlo group an ti. A tlawmpal te America khuasa kho deuhmi kan hawi le pawl 1000 cio an i thawh. A herh ahcun 1000 cio kan i thawh ṭhan rih lai an ti. Kha pawl kha kha vialte khi kan um i kha bantuk kamlo group aa tel kho rih lomi zong kum khat ah thawhmi hi a tlawm bik 2500 hrawng si. Cucu khoika rian ṭuanmi an si, business a tuahmi an si lo. Warehouse te i a ṭuanmi khi an si. Cu bantuk i kan miphun vialte an ṭan lio ah a ṭang rih lomi kan si ahcun, a chawng khomi kan si ahcun, aa phetchemmi, aa thummi kan si ahcun, a donghnak ah kan i ngaichih lai. Kan thluachuah um lai lo. Cun atu i a pemi khua le a pemi mi ṭha tein list kan lak. Kum vui lei ahcun ṭha deuh zong kan ceih lai i CNF a ṭuan liomi family an khua ah tlangrian ṭuan hna hlah seh. Thawbur ngaithiam hna usih. An peng an tlang ah kha bantuk phun in miphun caah thawh cuami a nu le pa kha khua tlangrian ah ṭuanter ding si ti lo. A fapa thawh cang caah kha bantuk phun tiang pawl a si. Cun America te hna zong ah nihin tiang ah ummi cu GI Bill ti si le America dothlennak ah aa rak i telmi a voi hnihnak ral ah maw Vietnam ral ah maw a voi khatnak ral ah maw aa telmi minung kha list ummi rian an sok tik zongah kha pa kha first priority inn hmun an sok tik zongah kha vialte aa tel lomi kan si si ahcun a pe lomi kan si si ahcun kha bantuk kha usa pek awk priority chiah awk kan ṭha lai lo. Kha tiang kha a zungzal in kan system ah a vun tuah te ding khi si. I mah ca cun zeiti si zongah kan umnak cio in ral vun do hi atu kan zapi te kan rian si. Atu nan khua list vialte um lai, thaizing hrawng phone kan in chawnh ṭhan ding hna lai. Khuabawi vialte nan khuabawi lawng kan chawnh kho hna lo. Khuami vialte zong nih nan khuabawi sinah tukum thawh ding ah nan kan thawl cang maw, zeizat kan thawl cang timi kha i hal hna usih. Laimi hi mi tlawmte kan si ko nain khuafate cio kan si ko nain khua khat le khua khat kan ruahnak aa dang ngai. A cheukhat khua pawl cu meeting kan tuah ṭi tikah keimah sinah phaisa ma zat cu a keimah ma zat cu ka thawh lai ti bantuk hi anmah nih an ngeihchiat hlei khi a rak thomi an um. A cheukhat khua pawl cu an khua kha an tam ngai nain phaisa vun thawh taktak tikah phet aa chemi CNF cu cu bantuk nan si ah khakha nan tuah lo ah Thantlang hmanh nan lak kho lo ah ti khin atu a kan pi lung hin kha bantuk khua pawl kha khua rian khuami sining zong kha vun ruat siam ahcun ngaihchiat tak kan si. Khua upa mah bantuk ah ka ṭuan i ka khawlh kho hna lo timi zong kha ka ti kho lo timi zong kha i ruah ding ngaingai khi si. I mah ca cun zeiti si zong ah a khua cio in thawhmi ah khan ka zapi te tha tho cio ko hna si. Ah ka chim pa lengmang i kan lungput aa lawh lo ning ka timi ah khan Corpus Christi timi khua um. America ram atu Texas pi nih nichuahlei kap ah hin Laimi inn ruk te nu kan va tlawng hna i Pu Duh Cung he kha susi nan tuai inn khat 5000 cio nan pek lai kan ti hna. Cu ahcun Pu Moses Sang Faron si than Hakha um ve mi si Salom nan khua khat. Cu pa nih cun hi ka hawipa hi cu a thawk ka si le thongap cu a rei thei lo lai. Thong khat ma thong hnih ma a duh mi in pe hna selaw keimah le ka hawipa Rut pa nih thong hra cu kan thawh lai an ti. Thong nga kan hal hna i thong hra kan thawh lai an ti. Cu cu an kan pek. Thong 30 he kan rak tlung. Inn ruk lawng an si. Inn khat pa pakhat pa cu a ton kan tong lo inn nga lawng. Ka chim duhmi cu kha bantuk khan miphun caah a siahermi minung an um. Cun Emergency National Security Fund kan hnulei zong ah ka chim cang rua ka ti. 500 cio kan kholh hna i a khua kha thau si. Hi ka Cincinnati, Ohio ah hin ummi ah Pi Sui Tlem ti si, a tlem ti si. 500 kan kholh hna lio thong hra kan pek. Kan i lawm tuk i kan va kal i kan pa nih sui thi kan cawkpiak lai ka ti ti. Thong nga man in. Ka kan fale Thantlang i ma tluk an ruak hmanh char khawh lo lio kan um lio ahcun ma sui thi cu ka hngawng ah kaa oi lai i ka fale cu ei lo ding lo in Thantlang an um lai. Hi bantuk sui thi kaa oi kho lo. Kan pa thong nga kan chap lai kan pek hna lai ti. Thong nga an chap i kan pek. Kha bantuk lungput kha Baibal ca chung i Bawinu Esther e kan timi Naomi e Ruth e kan rak timi kha lungput kha chimmi nih kan ngei ko. Kan i lawh lo bia tu kha si. Cu a naunu a naunu kha thong nga kan pek. Thingthei rawl khan tuah cu an tuah ka ti khi si. I an ong min ngai ri lo. Thla kan cam lio ah hi dawr kan lak si ahcun ṭha tein Pathian hi dawr te hi thluachuah na kan pek si cun kanmah family ca lawng ah si lai lo. Kan miphun ral dohnak caah kan miphun ca kan hman lai. Nangmah missionary rianṭuannak kan hman lai. Innpa chakthlang caah kan hman lai kan ti. Atu lakha kan chuak hmasa bik mi si ti. Pathian sinah thla kan cam ning tein ti thong nga bak kan kan pek. Bantuk lungput kan hawi nih an ngeih lio ah Pathian nih thlua a chuah duh taktakmi lungput an ngeih lio ah kannih atu bantukin tlang au hi kan hei ngei cio i a phung ah khin kan ruah, a au sawsawh ding kan ruah, kan lung ah khin a lut lo hi kal hin chuan kal hin kal ṭhan ti bantuk kha bantuk kan si lo ding khi kan miphun vialte i ralring so atu kan chimmi kan hawi le bantuk hin anmah zat kan ti kho lo hmanh ah hi a khua thawh emergency thawh in cu kan zapi te i zuam hna usih timi te kha a hmasa bik ah vun chim ka duh e ka.